Wangalizi watukufu wahe Al Komoria, ngarendeleao harumwa ye mipango mbali na mbali yahatru, ikao ndjia harumwa ye hawa ya kisiasa ivumiao entsi yahatru. Pvadzima na ukana ngaridjo ukomea mbapvi wana masala ikao ngwapvirileao, ra hunu ndani, ra pvondze, hama nde diaspora politique ikao ngwadjipangao ha ndrongoo zindji, hudja wo mdjo wa baadhwi wandru wa siasa ikao waka watalia Farantsa wadja pvanu. Ngaridjo pvirilia wadjau harumwa wo monano mhuu wafanyishiha Russie ikao unu monano waka utsanganya zentsi za Afrika ho mkutano wahao ne Russie. Ngaridjo pvirilie masuala yayo ikao ngarombao Mungu rimnikeniyo ana kwa ana pvadzima ni mkalimani wahe opposition Ibrahim Abdurazaku Razida. Mheshimiwa Ibrahim, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Makati rilo nayo yanu wananyanyi wa siasa wahe diaspora, ngemkinishihao ya ukaya watsanganyiha, wadjiamwa, waonesa ya ukaya tsi ndo Mngu ahipvendza, kwapvana ukaya voti 2024, hafasiri ya ukaya eka ngazidjoka ukaya kwatsi pvadzima no wandru wadjoka hendesa ze voti izo. Ibrahim Abdurazaku Razida, hapvo yaka wende mkalimani wahe makungumanyo ya opposition wanu, e masuala yanu kweli ndrabo, eka kweli wadjipangadje? Bon, handani mwanama Ahmed, ngodjo niruhusu nirenge fursa dhahabu inu ha munasaba ya humwaha wa nyumeni ikao ndo rauyela juzi, mana karidja rongowa rangu raila mwaha. Rirenge fursa inu ribushiri mwaha mwema maisilamu wontsi pia heni pvanu ikao ndo walio, ho ujimlifu hao, minhum wa Komori, heni pvanu ikao ndo walio, rwabushiri mwaha mwema, udjo ribaliya uzade mwindji harumwa entsi yahatru, na neema, na huswani amani ndji harumwa yentsi yahatru. Nana mtsanganyiho wana wa Komori ili yentsi yahatru inu ibasauhe mbapvi, mana ila hale maha 48 ya indépendance, ritso urambuwa eza hundri harumwa entsi ndini, apvo nge afikiri kama wakati omba ze djuwa udja, wakati ondja msirini udja, sha itsuduke na ukiri djuwa ndrovu ngandze dunga na zitrendwa. Ngamwendo haujibu le suala la, ikao ndo wanuzisa lo pvanu. Sha ngamdjo lijibu randzi hauonesa ye front wafanya ndrongoo hindri. Ndrongoo hindri ni yaka uladhimu ye front warenge harumwa le suala lahusu yeze voti izo. Wakati rilo nuwo unu, ndeze ndrongoo ikao ndo rizifanyao. Ngamwendo hauhandisizi yanu hambi ya ukana ye Front Commun ikao indjia hazini rangu ye tarehi 6 yaho mwezi wa juillet mwaha 2020. Kedja paro lala rangu siku ya tadje hundre leo. Apvo ngarisina maha 3 na ntsihu. Mana ngafikiri kama leo le 31 juillet. Ngarisina maha 3 ya kamiliha na ntsihu. Rangu yapvo ye front kedja paro lala, kedja paro zia jitihadi, ili ionese, ili itsahe eze ndrongoo za utsongeza entsi inu iruhe harumwa ezifungo zahe mbaye zimbi ya Asumani, Mnyezi Mungu adjo itowa usiku wa leo, ili entsi yahatru iruhe harumwa ze problèmes zontsi pia. Basi ngodjo niruhusu niandise harumwa e volet diplomatique. Ye front wafanya ndrongoo hindri, surtout harumwa omwisizoni mwa mwaha wakanuwa ula, udja harumwa mwaha ikao ndo rilo nuwo. Wakati ikao risa riono ya ukana ngardo rakurubie ye maha 5 yahe ye yezi ya uzingamanyifu iliyo harumwa yentsi yahatru. Ye front waonana na wandru watso washashi. Ronana neze ambassade ikao ndo zilo harumwa entsi ya Komori. Yaani, handza nike mbenu fundondo, ronana ne ambassade ya Farantsa, ronana ne ambassade ya Afrique du Sud, ronana ne ambassade ya Dar es Salaam, ya Tanzanie. Riwonana ne mission diplomatique pia zilo harumwa entsi inu. Riwonana nane coordinateur au ma représentant wahe Nations Unies walio Moroni. Eze nukta kaono raka uzibalia uhenda harumwa emionano iyo, majadiliano iyo, yo nukta hindri. Ze nukta zo tsi zindji wa Komori ngwazidjuao. Nukta za uonesa ukana, ndedjoka uka sababu, wake voti za kweli harumwa entsi inu, wake voti djo tsanganyiwa kwa wana wa Komori, idje iriruhusu rambe kana ngarendao harumwa utsaguzi hama nduwo. Haurapele mbapvi titi ze nukta izo, mwana Mohamed. Ngapvo inukta ukana rikautsaha unafasia waho wananyasi ikao ndo watrawa ye izi ya udjufumuo, ye izi ya udhuluma, ye izi ya widzi, ye izi ya ukatili ya Asumani ikao ndo yarenge ntsi inu rangu o mwaha 2019, wadjihundra watrawa wenda zao waenshio pvondze. Wandru wao waruhusiwa waredjei harumwa entsi yahao, wafanye ze ndrongoo za ladhimu, wadjuwa upashia, watsina mba tabu itsoka uyontsi. Ritsaha hontsini mwao, wananyasi wafungwa ha ndzia za shisiasa, rangu Ahmed Abdallah Sambi, Docteur Salami, Bobo Shanu wadunga, warotolwa harumwa ze lajodi. Ritsaha hobavuni mwao ya ukana haina wandru wadjuwe ufanya bundjilio, wadjuwe ufanya eze ndrongoo ikao ndo waka uladhimu wazifanye harumwa entsi inu yahusu upande wa shisiasa, yaani ndo unafasia wa udjitamka harumwa entsi yahatru inu. Hobavuni mwapvo, ridja ramba ukana ndedjoka utsongoza rende harumwa voti. Ritsaha ya ukana ze voti zidjoka ufanyishiha izo, ridjo hutadjia ya uka ze voti izo zisekurizewa, yaani zihifadhiwa he namna ikao ndo ya ladhimu. Ye ze mbawa mbali na mbali za kantsi hwendesa voti, rangu ye kurukuru ikao ngaridjuwa ukana ketsi ya halali, sha ngiyo. Hata waswili harumwa bureau de vote, ikentsi harumwa wandru wararu, ha janibu ndraru. Yaani, ndo wandru wa pouvoir, ndo wandru wa opposition, ndo wandru wa société civile. Baanda yapvo, wo usiku wahe ze voti idjoka ufanyishiha, ritsahe ye marendambi, mafanyanayi, walio harumwa le jeshi la Asumani, raka ufirika la jeshi la twaifa, wandru wao wake harumwa ze caserne zahao, watsindjie harumwa yeze ndrongoo zahusu yeze voti. He namna iyo, kapvatsi wandru rawaona warema yeze ndrongoo zahatru izo. Sha, namniruhusu nifanye précision harumwa emajawabu ikao ndo raka uyahundra. Emajawabu raka uyahundra hindri? Harumwa ze ambassade, harumwa ze corps diplomatique mbali na mbali, eze mbawa haina mbawa itsoka uyontsi, wadjeni waka udja pvanu, le kalima lahao lika hama waka ufungiana. Wamba ukana ndrongoo za ndani zahusu ye mahakama, kwana udjuwa uzirwawa, wazirende beramu, ya uka izo ndeze ndrongoo zaka uladhimu ziundrihe harumwa entsi inu. Ngamzambo nono, kwana udjuwa urenga ndrongoo zahusu ye mahakama, yaani nde ma prisonniers, quel que soit namna ikao ndo wafungwa. Raona kana sisi yontsi pia si wa Komori ridjuwao ya uka kwadjafungwa ha haki, wandru wao, ye communauté internationale, kwana udjuwa undjia harumwa ye domaine inu. Sha, ketsuziya uka kwatsaha ili wake harumwa lugha ya shimanga, wake esprit d'apaisement, eze ndrongoo izo wazitsahe, embaye ezi ya Asumani, waone mna ka uladhimu wapvire, ili wandru wao waunde eze nafasi zahao. Eze ndrongoo zontsi pia zadungwa, izo zodjuwa ufikiriwa, zodjuwa hwendelewa, wandru wazitsaha, mana izo ndrongoo za haki, izo mwazitsaha. Kapvatsi demokrasi, eka wandru kwatsubuliwa wadjimanifeste. Kapvatsi demokrasi, eka mndru katsudjua upashia ya hadja harumwa entsi yahe namna kaundru ya hadja yandzao. Kapvatsi demokrasi, eka ngapvandjo wafanyiwa voti, ike wandru wandisao ze voti izo, itsoka kungumanyo dzima, hau range ndzima. Kapvatsi demokrasi, ya ukana osiku wa eze voti, enamna mwanadamu wadjo djitamka, wandru warenge izo wo wadjoka handza minhum ndele jeshi, warenge ze ndrongoo izo wazifanya namna kaundru wadjoka handza. Apvo nge, wo waka udjitamka, ya ukana ngwadjo urenga eze ndrongoo izo zontsi pia, waziendele mbio, ili ziwaswili. Mndru adjo shinda wadjirekeze mwa ze ndrongoo izo. Eze réponse izo ngamdjo zitowa namnadje, ba ndje wazikubali. Ye secrétaire d'État adjoint wa Marekani, hadja pvanu mwa demain. Rimromete ya effectivement ze ndrongoo zinu, wazirenge namna kao ndo ya ladhimu. Mwendo haraka mbapvi. Naam, Said. Le 14 juillet, mwishiya izo ye balozi wa Farantsa hunu Komoro, ikao yedjitamka usiku hama nduwo, le 14 juillet, usiku hao ndo le fête ya indépendance ya Farantsa, révolution ya Farantsa. Hena mna utsi pvandru wadjokandza wayambe. Iyo, karongowa ha djila hahe. Heni yarongowa, bala harongowa he ntsi yahahe. Ntsi yahahe. Harongowa haye le dzina lahe raisi kaudo yambeha pvanu ya mwakili. Apvo nge ntsina wakati wa udjibu, wawonese détail yaho ntsi pia she muhimu hindrini, hamba ngwafanyao hazi pvwadzima ne Nations Unies, ili harumwa entsi inu wake voti za kweli. Lude la djabu la, haiza ndrongoo zila kaudo rawapveshe. Ye délégation spéciale yapvulwa ne Secrétariat Général des Nations Unies, wadja pvanu. Ba ndje riwaono. Waka udja pvanu harumwa mission hindri. Mission ya utsanganya ye gendarmerie ne polisi. Ikao mbaezi mbi ya Assoumani. Ndo watsaha ze ndrongoo izo, pvaho wahadja hunu wadje waone eza kweli. She sa wahadja, sisi, ngarizambao ndo ndo wakati rawaona, ritransforme mahadisi, karidja kantsi harumwa nukutwa iyo ba. Riwaonesa harumwa nukutwa yahusu eze voti ikao ndo zidjao. Riwaonesa ze ndrongoo zontsi pia. Hata riwatsaha, riwamba kana e nukutwa ikao ndo Assoumani yamtsahaniyo, na mkeradhi mwibe uhe, mwire ntsi hata ye raisi udjo hudja mngwadjo dja nlake mndru adjina tso tsi ndaye wala tsi mkaribu naye. Nge wadje wandru wakentsi wazifikiri ha uradji wa ufanya ze ndrongoo izo. Ze nukutwa izo wizo wizo rwezi warwaelesheya zo. Naam, amani. Wazielewa, warikubaliya zo. Mwamba kana pvo ngaribadeyao, ngaritsorenga noti ribale rende mana mission yaka wapveha pvanu, tsi nde mission yahusu ze voti izo. Bali rindjiya he sécurisation 100%. Baanda yapvo, pvwadja mission spéciale, ya hala ya hadja, idje ifanye hindrini évaluation. Ye évaluation yako ifanya harumwa ndrongoo hindri ndapvo kana, embaezi ya Assoumani ngwaonesa ukana ze ndrongoo ngizo barabara. Nizo sisi rwapvesheya ngaronesa ka ze ndrongoo kazidja tsanganyiha, ili wandru wende harumwa ndrongoo hama mkontsi, harumwa utsaguzi wa za kweli. Apvo ngwakandza wadje sur le champ, wadje wa confirme eze kweli ndazi. Ridja rieleha eze ndrongoo zila wizo. Warinika ele kalima laha. Ya ukana engagement, ya ukana effectivement, ngwadjo ndjia harumwa ye usécuriser, harumwa ze ndrongoo zontsi pia sha, kwatsu ndjia eze ndrongoo zahusu ye mahakama ya Komori, iyo, eka mwaswili, eka wandru wawaswili, wo ndo wadjuwa namna ka uladhimu wa régler yeze ndrongoo izo, watsina mba tabu itso kantsi mana tsi le devoir yahawo. Sha ka utsizi yake kwarengwa uruma, wa upvesha secrétaire général des Nations Unies. Wadja émission ya juzi, yahe commissaire paix et sécurité wahe Union africaine. Même si hadja pvanu ha ndrongoo zindru djina za ushababi, et cetera. Rôle ya ushababi harumwa ye politique, zidjuwa, sha kidjaziya ke kaunana nasi. Effectivement, eze ndrongoo zila wizo rizibaliya, rimwelesheya zo, haonesa o utaarifu wahawo wa uzirenga he mihono mili, ni namna kaundru waka uladhimu wa accompagner harinike garantie ya ukana effectivement wadjo accompagner ze voti izo. Bal hata mwiso, ngamzambo ndrongoo. Hausa suala ya ukana Kamal Anja, si udja pvanu, ntsihu ndraru kabla yahe suku ya ze voti. Ntsihu ndraru kabla yaho siku ya ze voti. Enyi mdjo handza ridje ndi. Ele jeshi lahanyu linu la hunu, hwandza likantonewa, e mdjo handza likantonewa harumwa ze, ani, ubaliliwe miwango, wakentsi harumwa ze caserne zawo. E mdjo handza likentsi hunga harumwa ze ndrongoo izo. Basi bandja radjadiliana, waonesa ukana ngwarengo engagement ya ukana olio waka wadje pvanu harumwa ntsihu ndraru, wadjo dja pvanu mfumo kabla yaho siku ya ze voti. Wadje warenge na mfumo baanda yahe ze voti, hawata ze voti zontsi pia zidjo uhisa, ili washangirie premier tour na deuxième tour, eka itsoka ngiyo harumwa ze ndrongoo zontsi pia. Wakubali ya ukana wi, ma observateur wadjo ukaya harumwa eze bureau de vote. Ze ndrongoo zontsi pia zikubali. Sha ntsuandza nidzihe nukutwa. Wandru fikiri ka apvo udzihi. Wo upande wa upveha jeshi, hama de la sens ya Amiseki, ngamzambo ndrongoo, ba ntsuandza nifanye compte rendu ya ndrabo, harumwa e volet diplomatique ndo raimene, harumwa entsi yahatru inu, waonesa ukana e nukutwa iyo, kwatsurenga engagement. D'accord. Mana ngamdjuwa ukana upveha jeshi, yo tsi upveha na upveha masivili, yo tsi nyangu harumwa ze ndrongoo izo. Toutefois, ngapvo namna, ngapvo taratibu, ikao hama zifanywa Gambie, ngamfikiri kama Yahya Jammeh, kawatsi mdru tsuwa Yahya Jammeh yakane entsi ya Gambie, wo mdru yaka umaîtriser, yaka baya mfiya wana wa Gambie hana Sumani, namna ribayao harumwa entsi yahatru inu. No washindi wazisécuriser, hata mwiso, hata olwa harumwa ndzia za voti. Apvo nge ngwa garantiseo ya uka effort yahawo ngedjo multiplierlwa. Hane namna ikao ndo wa multiplier harumwa entsi ya Gambie na ntsi zindrwadjina, ikao wadjiri hata Mugabe, ha? Naam. Tsi ndo wazeka Mugabe, hatolwa pvahe harumwa ndzia za usu voti, na umdru yaka dominer e Zimbabwe, entsi yahe, amoni, hamwe entsi yahe, et cetera. Donc, waonesa mithali ya ntsi hama ndizo, wendo mdji mwawo. Donc, apvo nge, udja apvo, yo, ngaramba uyo nukutwa ndjema, raziparisa. Andzani waswili harumwa, rahane djadjibu le suala la, waza le suala la. Sha mwandzo nonese djirma ya ze ndrongoo izo. Apvo nge, wo waswili hata yapvo, ngarimwambiao ni ndrongoo bo wa Komori, ya uka kapvatsi pvahanu rarenga ahadi na Sumani, mana ngaridjuwa ka Sumani mdru mwendza ndrabo, ka respecter izo ya signer, ka respecter izo ya hamba, fetsi izo ndjo nda rakentsi ndasi na ibaheri zambe. Sha riambie communauté internationale ya uka karidja baya mwangu ka kari hadisi ndasi naye. Sho uka rihentsi hadisi ndasi naye djau bahi, karina uzifanya. Ngarandzao nyinyi ndo mke mazahidi, mwendese emahadisi yao, d'accord, heni zidjo urengwa apvo, mzitriye mhono, wazitriye mhono, Asumani pvahanu wandru wahe wazitriye mhono. Yo ndi namna ikao ndo raona swili. Sha pvo ketsonesa ka ze efforts zahatru zontsi pia, karidjishinda rizawaswilisha pvanu hama ndapvo, harumwa ze ndrongoo ikao, ze natija ikao ndizo nazamba pvanu zontsi pia. Apvo nge, wo hudja unuse le suala ilo ika itsoka kweli zifanyishiha. Ya uka wananyasi walio Farantsa warenge décision ka kapvatsi ruhusa hwenda harumwa voti 2024. Ngamfikiri kama ebapvo kwatsuzina haraka, rahe miziki edjadja. Ebapvo izo wahamba izo, warengao disposition za ukana eze voti izo zitsikaye hunu karitsuzidjuwa. Mana eka karitsuhenda, apvo karitsuandza pvwake voti. Ketsu ladhimu pvwake voti harumwa entsi yahatru inu. Wandru watsambe karitsuhenda harumwa voti. Asumani yafanye ze voti zahe, ha wakati ikao pvahanu rizambao pvanu, ye hari, ne ze kweli ikao ndo rizionao, emakandida wahisa ngwao warandjaru. Emakandida, harumwa ze voti, wahisa ngwao warandjaru, raho siku odjadja. Ngwadjo shinda wadjiwaswilishe makandida, kwana ushinda, karitsuzidjuwa. Almuhimu, ezingiri ikao ndo riwanao rizitowe, kabla raha ridjadji prononcer sisi, ye front hunu masiwani. Ngarendao ze mbio ya tartu ze zingiri zo zontsi pia. Sha ngamono kama kedjaka wadjibu, Kedjaka aula, wananyasi walio Farantsa, warenge décision hama ndiyo, raha sisi ridjo harumwa le fuba, redja irenga. Samahani, emradi djo ila, epvanu, zabari wadja anticiper harumwa décision, epvanu kamtsu partager pvadzima, hata wananyanyu walo pvondze, wapveza warenga décision hama ndizo au. Idjo kiri ka ho unafasi walo nuwo. Naam. Idjo kiri ngambo ndrongoo. Ho unafasi walo nuwo. Walalao ha unafasi. Wali ha unafasi. Watso urambuwa ndrongoo, watso uyenshi. Ezi taabu kado rizienshio harumwa entsi yahatru. Waono kayo nyango uhamba. Elilo. Sha kwatsu ribulia si rilo harumwa mndro. Rilo pvanu ribatayeo. Riwanao. Neze ndrongoo izo rizitsahe. Apvo enge eka izo kweli wazamba. Tsidjo meya, niwatsahe. Ngwadjanlia rione djalili, ya ukana Archimède waswili usiku wa djana. Ngamumdjilio za deni, dende mouvement huri, mana tsioni namna kaundru wadja wendji, namna kaundru wadjundjilia wendji, harumwa mdji wa Wela. Ngamumbo ndrongoo. La ukana Archimède kadjarila. Sha inga karila li karidjo karende, à l'aéroport de rimrenge udi mwananyasi. Effectivement, samahani, harumwa apvo randji, harumwa suala iyo, mana mengoni ne masuala randro andza rimuziseni. Archimède hadja, apvo relwa ukana yala mahutadji. Nana Ali Mhadji pvayi hadja. Ali Mhadji pvayi hadja, bien sûr. Apvo ngarendo na hilwa hama yala mahutadji wa mwaka uyadai. Hosoni mwe sirikali ngenda una ukubali haniha, mana wao mengoni mwa wandru ikao, waka ubidi, waka wenzao, waka wahara hodja pvanu, na tsangu anditsa wahudja. Ehe, eba pvapvaha, ala madai yahanyu kati karibu na uparihaniha, ehe, ezo mdjo hamba holiho ndo mdjo waho wananyanyu wanu ikao, walisa hudja, apvo yo alama yo kana ngwadjao wadjipange, harumwa ze voti zinu, karitsudjuwa, ka ngwadjo ka pvadzima nanyi, au ngwadjo taka candidature, eba pvo ala mahutadjo yahanyu mwaka uyatsaha. Non, yo mengoni mwa mahutadjo kaundru radjo hutadjia. Yo nde mana namba ukana l'occasion yaho mdjo wa Archimède na Ali Mhadji. Wahadjao, Ali Mhadji hadja juzi, mfumontsi. Docteur Archimède yawaswili djana mfumbili. Tsidjo meya, wananyasi, ma leader politique walio harumwa yentsi ya Farantsa, waona uka kedjaka uladhimu rende harumwa voti. Eka watsanganyi hando ukana baraka. Wadu, sha watsifanye hama Docteur Archimède. Watsifanye hama Ali Mhadji ya bwanda ya hadja hatandwa Komoro watsizidjuwa. D'accord. Na wadungane ha ufumbatru. Harumwa avion ndzima. Ridje randise dégâts ya utowa Sumani rangu siku iyo à l'aéroport. Na wadje, ridje riwatowa Sumani. Sharti mbulie hata décembre, hau novembre, yandzo ende harumwa voti, campagne, na voti, ridje ramba ukana, apvo ngariziao ze voti zinu. Mana zamba wizo enti, bo, Mohamed. Ilazimu relewane ndrongoo ndzima. Eka rikantsi to siku iyo, leo rizambao pvanu, leo rizambao pvanu, rihadisio pvanu. Ngapvo makandida warandjaru ngamzambo ndrongoo. Ngapvo makandida warandjaru wadjitolea wende harumwa ze voti zinu. Quelles que soient ze conditions zilio. Kwatsi hama ndasi. Apvo, à part ya uka ngariwanao na Assoumani. Sha pvo ngadjo radjitria harumwa umani wahatru na Docteur Archimède. Mana Archimède hadjidéclaré ndrongoo ya uka nge candidat. D'accord. Même si kadjamba nge candidat, ambe mouvement huri, ngwadjo renga funvu harumwa ze nyitsaguzi zidjao. Enda dunge interview yahe yaifanya Farantsa kabla rahe djadja. Djana kadjazitamka. Sha hazamba ndrongoo harumwa ze ndrongoo izo. Yapvo ngapvo Docteur Archimède. Ngapvo Mwinyi Baraka. Ngapvo Mohamed Daoud Kiki. Kiki. Ngapvo Abdou Soefo. Ngapvo Athumani Saadi. Ngapvo na Assoumani, hau nde udjo tupvehwani Assoumani, mana mi ntsuona Assoumani candidat. Ngapvo mwananyasi Tola Mndzuwani yadjitamka nyumeni pvanu harumwa conférence de presse ya ukana John Balozi. John Balozi. Wa ufukare. Naam. Wasa wadjitamka. Eka leo rikantsi, ramba ngandjo rawane na wandru fukare, sisi ye Front. Yo ndo pvanu radjwandza riwaswili. Apvo nge djwandza wananyasi. Eka kweli ze ndrongoo zo wazirenga. Naam. Na ridébarquer hunu. Basi ngasi tayari. Ngasi tayari ya uwana harumwa ze ndrongoo zinu. Entsi yatru karina udjo ira ntsi iri ende badja. Sha ze efforts zifanyao, opvanu rawaswili yapvo, handza redjei harumwa zila raka hwamba, e mikataba, eka ritsoka rende mwendo hata ritrahilwa, ba Komoro wandza kaidi, hamba ze ndrongoo mba izo pia ngamdjo trahisewa. She udjo ritrahise, nde communauté internationale, sha tsi Assoumani. Mana kapvatsi pvahanu rafunga mkataba ndasi na Assoumani. Kapvatsi pvahanu pvwadzima rahadisi ndasi na Assoumani. Karidja paro hadisi ndasi naye. Sisi ye Front. Wandru rahadisi ndasi nawo nde communauté internationale. Ne ze ndrongoo razonesa pvo zontsi pia, wazonesa nga wataarifu ya uri accompagner, badi, nukta mbili. Upande wa mahakama, hanu wandru wafungwa, na no upande wa karinike garantie ya ukana ngapvwadjo dja jeshi pvanu. Hama nde AMISEC, yo kwadjarinike garantie. She namna ntsi pia usécuriser, wadjoka apvo ili wafanye ze ndrongoo izo. Bwana Razida, samahani, kabla redjendeleya no mpango, mana ribakishwa ni mada mbili muhimu ikao ladhimu rizitrie pvo hari pvanu. Nyumeni pvanu, kaufanya émission ndasi na docteur mhuu wa kisharia, haonesa ukana mengoni, hakaufanya analyse, haonesa ukana mengoni ne mashawiri yadjo ka mema harumwa yentsi, ndeka leo ribuliye bipartisme indjie harumwa yentsi. Gauche, droite. Hafasiri ya ukana, apvo rikandza riwasuli ya ukana juzi ya opposition, mbali ya makandida 11, mwende mkaoshindana na Azali, 12, hamtowani. Eba ka leo, Ahibi, kadjaritowa. Ah, ok, ahibi. Atso hiba renga, ok, fanyilwa ka ile jeshi, ok, warenga. Eka leo, mfanya forcing ndzima. Siku wandru wa wavumbwa pvo pia wendji wa ma opposants. Eba ngedjadjoka aule eka mfanya forcing ndzima, mwana naye. Ehe, eka leo, mwende mbali ya makandida wendji ma MC, kwatsu partage, kamtsu partage sha fikira pvadzima ndanyi nao, mwende mdjie, eba pvo kamtsu rudi mwende mwamnike terrain, yarenge tsena. Handani, apvo izo uwo yatekeleza apvo kedjadjoka yombi. Sha tsi duwaze kabala, ye gauche unie zila parti zindji. Ye droite, zila parti zindji zadja zatsanganyiha zafanya, walona harumwa fikira, pvo kazida harumwa sens ndzima ya gouvernance. Donc, on rassure madjara djama ndiyo, yo tsi problème. Zo ndjo rassurer bo Ahmed. Wandru na wavumbwa wao. Wao, kapvatsi hata mndru mdzima, ridjo humwaza kangi harumwa ye front. D'accord. Ye front, eka rende mwendo, ngamwambo ndrongoo. Eka risa riwaswili harumwa décision ya ukana ngarendao harumwa ze vote. Mana décision ngaridjo irenga hunu. Tsi ndiyo wanambia pvanu kairengwa na wandru wa Farantsa. Ah, yo wandru na ito itswani. Iyo wandru na ito itswani. Hunu nde ridjo renge décision, mana ridjo meya kasirilo hunu, renge décision, pvao wari accompagne. Sha wo watsirenge décision, pvatsu ri accompagne e décision iyo. Mana si nde rilo pvanu riwanao ne ze ndrongoo zinu. Pvatsina mba tabu itsoka uyontsi. Donc, eka rirenge décision ya uka ngarindo harumwa ze vote, kapvana uka makandida waili wahe front. Iyo itso itswani yaho ndrongoo. E kandida wahe front ngudjoka mdzima. Parce que pvanu ngiladhimu wandru waelewe ndrongoo mongoni mwe pvandru kaudjitesha udzitsoni. 2019. Nde makandida wendji yo ndo wadjitamka ka ngwenda. Nanyi mtsishangae, pvala makandida wahatru, raka harumwa ye Union de l'opposition. Parce que wakati ula rika Union de l'opposition. Ngamzambo ndrongoo. Yapvo ngamdjuwa waza pvanu. Mana tsi ndrongoo nadjitayarisha. Apvo rikana Mwinyi Baraka. Wo kandida yakahwenda, sha wo mndru aka harumwa Union de l'opposition. Rikana Maître Mahmoud. Wo kandida yakahwenda, ha dzina la Juwa, ha upvala indépendant, eka ntsudji tromper. Juwa. Non, indépendant, akahwenda indépendant, akandza yende Juwa Ibrahim Mohamed Soulé, yo nde ya raté. Donc, akahwenda indépendant soutenu par le Juwa. Rikana Maître Fahmi. Wo pvahe nde hilo uyo. Ngwadjala wapvo harumwa famille ndzima nde Juwa. Donc, wo wararu. Rikana na ndopvi tsena, ushinda unesheleze makandida. Apvo wao déjà wararu. Ya Mohamed Ali Soilihi hisunzusiwa. Itolo. Rikana na Ali Mhadji. Yapvo wao Kampanyari, wane. Wala kadjaka wahanyu, Kampanyari. Kadjaka ya wahatru. D'accord. Sho shangaya. Wala kadjaka mwa Union de l'opposition. Rikana na Ali Mhadji. Wao wane, déjà. Halafu, harumwa Union de l'opposition, apvo mwambo ndrongoo, wakaya makandida wane, déjà. Rikadja nde ratsahe, ho mkontsi wa Union de l'opposition. Rende ratsahe Hassani Hamadi. Kadjaka wa Union de l'opposition, hakubali adje adjiralie harumwa Union de l'opposition. Wao watsanu. Rikana na Docteur Karihila. Kadjaka harumwa Union de l'opposition, hakubali adjiralie harumwa Union de l'opposition, wo warandjaro. Rikana na Salim Saadi. Wo wotsi wa Union de l'opposition, hadja hakubali hani, et cetera. Hata ridjihundru na makandida, takriban 11 hau 10. Rikana na Maître Mzimba. Kadjaka harumwa Union de l'opposition. Donc, wandru wao, ridja riwatsanganye apvo ndo pvanu yaka e directive kedjaka ndzima. Sha leo ye front, eka wa décidé ka ngwendo harumwa élection, waone procédure ya désigner candidat, waifanya, wandru wontsi pia wadjisoumettre harumwa ze ndrongoo izo. Ngamina twamani izo, ya uka Assoumani, katsina pvahanu ngopvira. Iyo ngamina twamani izo. Wala ntsi mhara, harumwa e kozi iyo, mimi ntsi mhara hata mba ndrongoo tsoka uyontsi. E ulo mhara, ulo utsoka usubuti ya affronter majeshi, mana ntsu bwemba serisi ya ndrabo ya hawe iyo. Itso u existe. Walo harumwa ndrongoo za ndrabo. Walo harumwa range, itso na ta valeur. Ngonelewa? Sha ndele jeshi, ndrongoo ndele jeshi basi. Iyo ntsi wahara, ya uka ridjo li affronter harumwa ze ndrongoo izo. Amzambo ndrono, karitsa tawahara. Yo ndo siku wa Komoro wadjo rambua, ya uka ele jeshi lini la Sumani, au lini jeshi lahe Komoro. Iyo ngamina twamani izo. Sha, eka ramba karitsuhenda, si rilo hunu ridécidé ka kweli karitsuhenda harumwa ze vote. Apvo action nge ladhimu ndisentswa pvili. Ketsu ladhimu rikentsi hata mois de novembre, décembre. Action ya utowa Sumani za nvuu nge ladhimu yandisentswa pvili. Namna dje ntsuzidjua. D'accord. Donc, pvatsina pvatabu itsoka. Hauliho ndo wakati rakaziziwa ne masuala apvo yakanga umuhimu hayo ntsi pia. Riwono communiqué ya roha, ikao iroha harumwa mouvement ya kindzuwani, djula uha Ndzuwani rilamuha, rimaruha, samahani. E communiqué inu tsena ngwadji aligneo nizo diaspora politique opposant. Waonesa ya ukana wowo kapvatsi voti. Ani mdru nguono hama hunu ngamwambao ngampangao mwende, na hunu baadhwi yaho wandru ikao ma opposants, même si harumwa ngapvo watso uni pvadzima nanyi, wahambilwa ka kapvatsi voti. Era yo kapvatsi mdru shida ne pvande u. Yo kapvatsi mdru shida zite taradudi. Wamba, eka wamba, ketsonesa kapvo ye Front yamba. Ye Front ngiyo harumwa. Ewa ukwatsi harumwa le shama lahe Front. No, djo kiri ka baadhwi yaho ngapvo wandru walo yapvo. Sha ngaramba ukana namna kaundru wapvira, tsi namna kauladhimu ikaye. Ngarilo nao. Raha sisi madhwamana wahe Front, karidjarenga décision, ngarizamba ondrondo. Karidjarenga décision. Ze volets za utowa Sumani ngizo pvanu zontsi pia ngizo sur la table. Eka wandru ngwandzao, naritsosondzia ni maudu, rimtowe. Ba wika na uroha hahanywa, kana uroha communiqué. Asumani we mndru arenda mbi, arenda umbi, harimwa entsi inu, ya imasikini-shao. Rien que des crimes économiques yazifanyao harimwa entsi inu, zotsodjo mtashivani. Watsina ze crimes physiques yazifanyao harimwa entsi inu. Donc, mndru hama nduwo, ho uledjeza pouvoir ya hanywa, izo ndrabo. Wala ka wana udjiri wake transition he hanywa, na mdjeri sondziani rimtowe. Yo ufo yafe, yo kozo yakoze, yo udjo fungwa, ngaridjo mfungwa karisa rimtowa. Yo ndiyo lazimu. Sha mndru atsifikiri ka ngaridjo utowa communiqué. Rende na tsidji Nations Unies hata ya rohe hedilo. Non, Nations Unies kona ra accompagner harimwa ndrongoo hama ndizo. Wadjo ra accompagner, harimwa zinu kwanu razitsaha, ya utsongeza wake voti za halali harimwa zinu ndrongoo izo. Donc, yo wandru na itwitswani hao ndrongoo. Donc, ntsurema, wandru watowa ze ndrongoo izo. Wala ndjamba tsi pvanu djoko waswili, djo kiriri waswili. Sha karidja waswili yapvo raha. Donc, apvo nge iyo tsi ndrongoo ka irishangaze, harimwa eze masuala ya. Marahaba mendji, apvaha ngaridjo uroha mbapvi harumwa ye masuala ya kisiasa hunu ndani, rikome mbapvi wo mkontsi mhuu wafanyishiha harumwa ye ntsi ya Rusi, ikao wo mkontsi unu uka utsanganya ye Afrika, nana Putin, dhwamana wahe daula ya Rusi makati yanu. Mkontsi unu pvala wana ndrongoo zindji ikao baadhwi yahe madhwamana wahe ze ntsi warenga funvu harumwa wo mkontsi uwo, watsombolezesha ya haku, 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 ye ma dirigeants politiques wahe Afrika, ha ukaya, haina mbi zidjiriyo harumwa ye Afrika leo, ze guerre civile, ze coup d'État, nana wo masikini ikao ngozidio maskinisha ye Afrika leo, ye daraki ngwairihao ye ma dirigeants politiques, awe ma président wahe ze ntsi zahatru za Afrika, ikao ngwatrendeya ze ntsi zo leo. Huono ye discours pvanda mwana yatolwa ne dhwamana wahe ntsi ya Burkina Faso. Ibrahim Traoré. Ikao kabla yedjarongowa sha hatsaha zi samaha kabla, usoni we ma dirigeants warenga funvu yawo ya ukana, haina yadjo hamba nasamihilwa sha nge obligé yazambe. We mndru wa siasa. Entsi yahanyu, nde yatrendeya makungumanyo yala pia, ze ntsi mengo mitsanu na ngapvi, zilo harumwa ye Afrika leo. E message wadjo pveha kisiasa hosoni mwa wandru wa siasa hama ndawe, au ye rais wahe Union Africaine ikao ye Mkomori leo, udjo wambia ndrongoo hindri ni holiho nde ze discours ndziro zatolwa no wana wahe Afrika waunda bahati, warenga funvu harumwa mkontsi unu. Handani, bo Ahmed, tsandza mdru kana hikima harumwa ze ndrongoo zinu. Manu karitsufanya ze émissions zinu, mde mwazilaze. D'accord. Karitsufanya ze émissions zinu, mzigarde ba siku handani. Tsidjo handza leo, mwandiso towa ze émissions kaundru razifanya pvamwedja nanyi. Rakawonesa omwendo wa Sumani harumwa Union Africaine. Rakawonesa ukana ye dhwamana iyo, pvanu c'est regrettable. Parce que c'est comme si hama ze ndrongoo ridja rizamba pvanu kazitsina maana. Na zindrongoo razi annoncer rangu hale. Randiso zamba rangu octobre, ngamzambo ndrongoo. Mimi razida tsandiso zamba pvanu rangu octobre. Tsikahamba ndrongo hindri, tsikahamba ukana il faut faire attention. Wakati ndo no karitsi, ze taabu zilo harimwa entsi inu, karitsa udjiruhusu wenda rarenge présidence ya Union Africaine, ba yo ngarirengao hapvapvwa, sha kena ribalila natija itsoka uyontsi. Neze harama zoko ufanyishwa ne présidence wa Union Africaine, iyo zo assuré wa 95%, nukta 95 harimwa djana, ne ntsi walo ne présidence. Mngwadjaliya Assoumani, baanda yasa hende afanya mezi mine, hau mitsanu, harimwa Union Africaine, hadja zamba ka 100% ngaza assuré ne malingo yaho wa Komori, sha pvala kadjaka uzidjuwa. Haka urenda wandru malaba sha ka uzidjuwa. Mana nge harimwa Union Africaine rangu hale, haka vice-président. Ze ndrongo zo nguziono. Pvala ngapvo sommet ya mimanda. Iyo nge assuré wa 100% ne Komori. Na Komori karitsi ma apte ya wa assuré sommet iyo. Yapvo karitsi obligé rende dahu Addis Abeba hau Nairobi hau tsino peu n'importe. Basi iyo nge assuré wa 100% ne Komori. Iyo, il faut compter dans les 700 millions à 1 milliard ya dépenses zidjoko fanyishiha. Donc, awenge, izo rizonesa nkado zindji pvanu, na mlizitiya pvase na wandru wadoishiya, ya uke eka Assoumani kadjaka urishiliya, sha kana udjo rudwa Komori, malaba uka kwadjaka udjuwa ke ze dépenses, izo zahe ntsi yahatru. Ridjeri waswili harimwa nukta ya pvili raka uyonesa pvanu. Ramba ukana, mana ngapvo siku Yusufa Belou yenda kahundjibu, yamba uwo utukufu, udjoka undriha harimwa Komori, eka lilo rende ma présidence wa Union Africaine. Riwambia ka wetsi utukufu, upvungufu, udjoka dara uparisa harimwa Union Africaine. Parce que Assoumani ye mission yadjo unikiwayo, wotsi uprésidence wahe, yo présidence ya Macron. Mono hata wana Afrika wasubutu wamba kana Assoumani Macron. Kwadjamba Azali Assoumani, wamba Azali Macron, wamkaza Azali Macron. Yapvo yapuliha na shondo. Aho nde ntsi yahatru ho pvondze. Hunu ndani yapuliha na sheo. Wo Fatuhu ola mba hasomo Marekani, ulo ndo mbaba hatru shindo maîtrise, harimwa ze ndrongo zinu. Eka ridja hunu harimwa entsi yahatru. Baada si wandru wa ndani. Sha ho pvondze ipuliha na sheo nde Komori. Idja, handa shindo handa mbweze ndrongo. Pour la première fois dans l'histoire, yaho mkontsi wa Union Africaine. Pour la première fois dans l'histoire. Yaani, nde mara handani, harimwa mwenyeshi wa Union Africaine. Waishiya président wa Union Africaine ya interdisewa yatsende harimwa sommet yahe Afrika. Mtsidiwaze ka le 23 mars 2023. Yapvo mwezi baanda Assoumani hakantsi président wa Union Africaine. Wake sommet, e sommet ya Doha. Yaka utsanganya eze pays africains, eze pays pauvres. Wende wangaliye enamna ikao ndo waka uladhimu, eze actions ikao ndo wazitrandziani, eza fanyishiha, neza tsufanyishiha, e plan d'action waka ifanya wakati wapvira. Basi Assoumani en tant que président wa Union Africaine, olu yakatrende eze ntsi za Afrika, Assoumani ne mba tengo yahe kwadjatinwa visa wahenda, kadjenda. Yapvo yapuliha na shondo. Bo Belou. Yo tsi problème technique. Tsi problème technique, amba Assoumani kana utinwa visa, kana udjo henda Doha, ndena le tengwe lahe. Ma président africain pia waka, Assoumani kadjaka iwo. Ye président wa Union Africaine. Haya, inamna ikao ndo yenda yadjicomporter. Ye mwana wa Macron Assoumani. Yenda kaudjibaliya harimwa entsi ya Rusi. Ni namna kasubu, angalia, bwame, ele onge djo kiri. Nike tengwe ni dami nawe. Nihwambiye ukana ntsuhandza nihime, ntsuhandza undjie harimwa le foto nitire sontsi pia. Na pvala ho bavuni ngamwandzo nambiye kana nilalike, ho dahoni haho nidje ne shuhuli haho djuka ukaya. Yapvo idjuka ufanya pvo hindri. Yapvo mndru mwendza akili, pvo mndru pvimwiso za akili za haki na Mngu na mtrume. Narikubaliane. Assoumani hafanya apveha Bolero. En mission Mali, yende ya préparer arrivée ya Assoumani. Omwezi rakanuwa ule. Yende ya préparer arrivée ya. Hende juzi harimwa sommet ya Rusi. Hakubaliya hadalwa ni Macron wadunga, na Macky Sall na wala. Yaka utsikiri wime harimwa foto dzima. Dahwena Ibrahim Traoré. Dahwena Assimi Goïta. Na ndo pvi tsena. Ambe senda wao bahi, mana ene wa Niger tsi waka undjia. Nena wola wa Guinée. Kabla waka. Wadjitowa harimwa le foto ke wende. Iwe ngodjo kanda ndo, ewe ufikiri ka wenda Mali kuna utire foto nda una président. Na siro no Bolero hatire foto ndena Assimi Goïta. Awu yenda Mali. Pvanu Assoumani pvanu kweli akili mpoteya. Kaitsi. Engo fikiri Halafu omwiso wa hindri. Hambilwa katsina ruhusa hwenda Mali. N'est pas le bienvenu ya Mali. Il n'est pas le bienvenu ya dahubini ya Burkina Faso. Président wa Union Africaine, katsina ruhusa undra harumwa ntsi ya Afrika. Sha, zandjabu zula wahindi. Ngamdiwaza ukata hunu. Inda nzende midjini wanu ngwamba utsidje. Pvanu, owade wandisa Komori. Kabla radja ndja harumwa Afrika. Leo harenge ntsi yahatru na bede président. Wandru midjini, wandru wamba Sumani ngudjo, wamziyao, haweka hafanya zamvu hende, wandru ngwaroho msirini pia wende zao. Juzi ntsu yadjenda swali ya Itsandra, ya wandru wa Itsandra wendza pia. Hata tia umani harumwa ntsu, mdji wa Itsandra. Wondo lamba wari artawali ya leo. Donc, opvuleni sheo, wahe ntsi, pvala ndo pvanu rakamba kana ritawe. Apari ya ukaka tsi ndo vumbuwa ndrongo tsoka uyontsi. Harumwa discours yahe, inde widunge. Hasana avumbuwe Bazoum, ye président wa Niger ya usiwa. Wandru yata wadjundru andisore makotsi no tseha. Wa makompanyi ngesa yakavuriza Bazoum. Watsini makalima pvewa. Donc, waparo naibu ndasi, bo Usufa Bedu. Apvasa ngariparo naibu, o présidence wa Union Africaine. Rizamba pvanu ndrongoo, ya uka mission yanikiwawe. Ngwadjandza fanye mission, yaifanya 2005, yakandza ifanye 2005, yakautsaha towe question ya Komoro Nations Unies. Wakati akaenda harumwa fin du mandat. Apvo nge kawe ihende, harende ya président wa Union Africaine. Ye mission yadjo unikwayo handani ni Macron. Lele suala la Maore, yali éliminer. Effectivement, hende nguzifanya. Hende ali éliminer. Apvo nge rielewa pvanu apvasa nu rizambao, par rapport yahe mesure Macron yandzo irenge harumwa entsi ya Niger, ngarielewa ukana Assoumani hanikwa mission yatsambaze Union Africaine, yapvo djo pvulihana sheo nde ntsi ya Komoro. Ye tarehi ngedjo rihukumu nayi. Ya uka Komoro sikwa kama président wa Union Africaine, Union Africaine itsambalia. Wo mndru mo nayi wa Assoumani, wo mwendeso nayi wa Assoumani, he namna kaudali. Ye ntsi yahe yatsoshindwa ibalia, fetsi zo nda balia Afrika. Donc, apvo nge, hauredjei. Harumwa le suala laha, ikao ndo wazamba. Ndangaliye délégation yabalia. Rali ngapvi zarumishiha mapesa kaonda bale délégation la yontsi pia. Contrat hindrini ya signé baina ye Komori ne Russie, djeze contrat shiwi na djana. Esi ri bénéficier hindri? Hende harumwa le shezo bwene sola, hende ne mndru mshe ne ahali ya. No wandru walo, no wana mwari wahe. Wende watembeya wadja zao. Forte délégation ya presque mambese, harumwa takriban wandru 30. Tsi maskini madi yahatru. Donc, weya djui wahe le twaifa la Komori Assoumani. We tsi raisi, weya djui wahe le twaifa la Komori. Ele solution hindri harumwa zitabu? E solution ndo tsotolwa. Wana Komori wasubutu wasondziani wamtowe. Parce que ze crime économique yazendesa harumwa entsi inu. Ngozidjuo, ngamhambiyo ndrongo pvanu. Bawo nyi sulu mwambiya ritso ndrongo kamshiduziye ha. Bwati ya dziwa, harumwa mezi mili pvanu mine. Eka mndru haiparisa. Basi, bwati ya dziwa ile uifa urali 100. Basi eka haiparisa raisi ngedjo kama 400. No tsi lele dziwa bahi. Wakati wenda, abo, wanu wandru wa peu. Wanu wandru wa peu. Wakati wenda wakauhadisi, e waziri wahe mali, Mzabudi, ne waziri wahe économie, yatsushinda fanya économie mali hantsizwa ni mbaba yahe, Ahmed Bazi. Mana mze Bazi omra kana mali. Ahmed Bazi kadjashinda gérer mali hantsizwa ni mbaba yahe. Hari longo ndzo gérer économie ya Komori. Basi wende wakauhadisi ndo ne ma commerçants, apvo wakauheza ze taxes zontsi pia za douane, e ma commerçants ba, pvanu bwati ya ele dziwa, rende kele le dziwa, ngalidjo revenir e commerçant 13 millions. Eka mndru andza lihuze, bwati ya dziwa harali 400. Bo Mzabudi, bo Ahmed Bazi. Eka mndru andza lihuze 400. Yapvo conteneur ya kamili, commerçant ngudjo hundra faida ya zihumi 40. Ha wakati kaharumia milioni 13. Kapvatsi commerçant udjo commande dziwa. Bahi ye réponse yatolwa ni Mzabudi na Ahmed Bazi, romlipvisani Ali, na mtsohuza Ali. Ewa. Ngamwona ka wo dhwamana. Romlipvisani Ali, na mtsohuza Ali. Wala basha nyi mwaladhimu mprotéger maraya. Ah, sina tsi pvatsu ngarandzo riprotéger ye présidence yatru ya Union Africaine. Donc, wanu mabwidzi, wa peu, wafisidifu, wahe ntsi ndo watrende ye ntsi. Donc, wo Wakomoro ukatsi pvanu ndo bwe hanya za zo, no ramweya, ketsina maana, iladhimu wandru wasondziani wamtowe, Assoumani. Ndeno wandru wahe. Marahaba mendji, Razida holiho ndo mpango heli wendao, nane jazba ikao mndru ngu isuka ihe, ya sha mfikiri ukana ngedjo usiha, he zidjo badili ho rendao kamgwa pvendze. Risa riwasuli harumwa ye nihaya ho mpango wahatru, risa rifanya harumwa kiasi ya dakika 45. Ya kikawaida ikao mpango sa ukaza kifu, si unika ye invité bahati ya dakika 2. yaonese waswiya au kalima rabidi kerimuzise, ratsushinda rahuzisa, ngawe na dakika 2 upvehe waswiya waho. Mi handani, zo nadjwandza nambe, bashiri zi pangu mbapvi titi mbapvi. Ndo bushiriya mdjo mwema wa shemedji wangu, Docteur Archimède. Rimwambiya bienvenue chez vous. Riombe Mungu, nana Ali Mhadji, député Ali Mhadji, ika hawaswili pvahe Mfumontsi. Rambe ukana, wabaki, na wadungane harumwa voli ndzima, heni mndru yalahe le kungumanyo lahahe, warilahe, wadje usiku udzima, ridje rizine bora, si wa Komori. Rizine bora rangu haya hata Moroni, hau mdjipvi wa hwandru wao. Pvatsikenda mba hésitation. Entsi yatru nukena usaidiwa ni wandru, eka tsi ndasi wenye ntsi. Malgré tout, si nde riiwao, si nde riimenyao harumwa ze ndrongoo zontsi. Nambe tsena ukana, eka ze ndrongoo wanambia apvo zo kweli, ya ukana ye front niveau diaspora warenge karari, au warenge décision ya ukana kapvatsi vote 2024, swadakta, eka wairenge, ngaripvaharao na wadje, ridje ritowe Asumani. Ba karitso urantsi Asumani pvanu, yaendese ntsi inu kapa, haina namna kaundru yaendesao. Sha watsike iho, warenge ya décision, warambia namfanye djau, yo tsi djau. Sisi hunu ngari confirmé wo ndrongoo ya uka karidjamba uka ngarendao, wala karidjamba ka karitsuhenda. Sha eze ndrongoo razitsaha pia, osoni mwe communauté internationale, ngaridjo subutu rizambe kana harumwa nuktwa. Harumwa nuktwa 85 harumwa 100, communauté internationale warinika promesse ka oui, ngaridjo fanyishiha. La ukana, ngamdjo amba kana, yo mithali ya ukana, zila Docteur Archimède yazionesa ukana, esha tsongeza mba ngudjo, nde promesse yaihundra harumwa ye communauté internationale, yo nde zihazi kaundru raka uzifanya, nde zihazi kaundru ngarizifanyao, harumwa entsi yahatru inu, hau ra contre wandru wao. Samahani, ba pvanu wakati uhisa. Kabla redja, pvanu za barindi ne communauté internationale wadjitowa wozo, harumwa ye affaire yahe ma prisonniers politiques, na hunu, ngasina ma dirigeants waili kao hata hapva karitsudjua, pvanu, Sambi hafungwa dahari, Salami nge Ndzuwani pvahe habaliliwa. Masuala yayo ngamdja yakomeya, ehe, djawabu waitowa hindri, ili. Wala mbese kudjaishiya, tsitowa djawabu ndrongoo. Wo yakomeya, riyakomeya, wo yatsaha, riyatsaha. Waonesa ndrongoo kana affaire za mahakama. D'accord. Kwatsi ma bien placé ya uyundjia. Kwatsuhamba ukana mahakama ya pviri ndro, yo ketsonesa ke mahakama ya pviri ndro. Sha yo mahakama liyo harumwa ntsi. D'accord. Ngono. Donc, iyo upande uwo wamba kana kwana uzindjia, ketsusonesa ka kwana uzamba, uzitsaha ngwadjo uzitsaha. Ok. Sha iyo ketsi harumwa ze compétences zahao za utsaha. Donc, apvo inge ya pvili djo kahamba, ndo urenga engagement au ahadi ya ukana ngwadjo pveha jeshi pvanu, hama nde ya miseki wakati waka hadja, iyo amba kwatsurenga ahadi. Sho uka wa sécuriser ze voti, ya uka wandru wahundre ze ndrongoo za ladhimu mdjumwa apvo, wamba ngwarengao ze engagement izo zifanyishihe. Donc, edima naomba ukana, yo nde effort nkuu ifanyiwao, yo nde résultat nkuu ifanyiwao, harumwa entsi yahatru inu, ne front, watsina mba tabu tsoka uyona. Donc, apvo inge, hama namna wazamba izo, ndo amba ukana entsi yahatru nge ndo puliha na sheo. Asumani hanikwa mission ndi Macron ngarielewao, ya uka watsambaze Union Africaine, zo nde zambwao. Seul président wa Union Africaine yazilwa tsindjie harumwa ntsi, ha dzina laho président uwo, hau ha dzina itsoka ulontsi, kadjabulwa nda harumwa conférence ya Doha. Conférence ya Doha, ikao, ikana ze ndrongoo zontsi pia. Tsoyi hadja hazilwa katsuhenda Mali, katsuhenda Ouagadougou, ani Burkina Faso, na pvo izo pia kandza nde ha dzina la président wa Union Africaine. Donc, entsi yahatru, litsongo puliha na sheo, ngarizamba wo ndrongoo, bo Fatihu, wo mbaba haho ndo tsongo puliha na sheo, na pvo nguridjaziza ka pvanu somi ya Marekani na Maroc na yontsi pia, ngawe na msomo ma jeunes ngwandzo warenge djau, héritage ye mbaba haho wandzo ayifanye ngaruhambiao, kayina waswili mbapvi hanu itsoka uyontsi. Kayina waswili karina humbuliani, mfanye ntsi inu, royaume, ndawe na mbaba haho, na mde mwatsahe mizinga mdjo kandza mwirumie, mwirumie, na mde mwaribandaliye mriwe rife ndziani, sha Wakomori kwana ukantsi wazione ze ndrongoo zo zodjiri, ngarimwambiani, wakati usa udja, Namdje ritsanganyihe ritowe e msumbiani woyi, yarenge ntsi yahatru yatsongo yangamiza, na Asumani, ne mba djamvi yahe. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji, mheshimiwa Razida, dakika 50 zikubu kabisa yapvo mpango wahatru holiho nde namna wakaya, riwaswili daraja iyo. Ngarimshukuriyao ni wangalizi watukufu wa El Comores, naomba Mungu rido parisana harumwa mipango hama nda inu, ya uhashirishana mbapvi harumwa ye hawa ya kisiasa ivumeyao yentsi, yapvo Razida ngarishukuriyao ha zila dakika warikubalia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum salam.